لە سێیەم ڕۆژی لوتکەی بازرگانی و وەبەرهێنانی و کارسازان لە شاری ئیزمیری تورکیا لەگەڵ بەڕێوەچوونی پانێڵ لە بارەی ئابووری و هەروەها پرسی بازرگانی لە نێوان تورکیا و هەرێمی کوردستان و عێراق چەند پڕۆتۆکۆڵێک واژۆ کران. هەرێما کوردستانێ بگشتی داخوازا سەرکەفتنێ دکەین بۆ هەردوو لایە. پشتی گەلەک دانوستاندنێ کارên bezirganî û aborî li lûtkeyê bezirganî yê Îzmîrê protokolek jî hat îmzakirin ku di meha Îlûna pêşiya me de bi sedan karsazên Tirk beşdariyê li Pêşengeha Navdewletî ya Sileymaniyeyê jî bikin. Protokol di navbeyna birêvebirê Pêşengeha Nêvdewletî ya Sileymaniyeyê Hesen Rehîm û Serokê Komeleya Bezirgan û Karsazên Tirkiye û Êraqê Newaf Kiliç de hat îmzekirin. Di protokolê de birîkarê Wezîrê Kiştûkalê û Jêderên Avê Kerîm Suleyman jî amade bû. Di roja sêyê ya lûtkeyê Îzmîrê de karsazên ji Kurdistan û Êraqê ger û geştek jî li ser Xelîcê Îzmîrê pêk anîn. Hesen Rehîmê birêvebirê Fuara Navdewletî yê Sileymaniyê bi hêviya ku karsazên Tirk bikişînin Kurdistanê bo Kurdistan TV wiha axivî. ئەو جۆرە مولتەقایانە ئەتوانن خزمەتێکی گەورە بکەن بە ئاوەدانکردنەوە و بوژانەوەی کەرتی ئابووری و پیشەسازی عێراق و هەرێمی کوردستان، بۆیە بەشداریکردن لە ئاوها دیدارێکە بە پێویست دەزانین، تەنانەت نەک ئەوە کە ئێمە لەوێوە بێین ئێرە بۆ ملتەقایەک، بەڵکو بە پێویستی دەزانین ئەم جۆرە ملتەقایانە بگوێزرێنەوە بۆ هەرێمی کوردستان و بۆ عێراقیش، چونکە ئەکرێ ئەم خاوەن کۆمپانیا و خاوەن سەرمایانەی کە لێرە گوێ بۆ ئێمە دەگرن لە جەلساتی بی تو بیەکانە کە بۆیان ڕوون دەکەینەوە چ جۆرە ئیستیسمارێک لە عێراق لە هەرێمی کوردستان وجودی هەیە، ئەوان ئەگەر ئەم جۆرە دیدارانە لەوێ ساز بکەین مەیدانیش دەتوانین بیان بینە سەر ئەو شوێنانەی و ئەو پرۆژانەی کە پێویستە ئیستیسماری تیا بکرێت. Di nava sê rojên lûtkeyê Îzmîrê yê Bezirganî yê di nêvbeyna Kurdistan û Tirkiye û Êraqê de gelek hevdîtinên dualî, protokolî û çend panel jî hatin sazkirin. Cihê gotinê ku di van danûstandinên bezirganî yê karsazên Kurd digel karsazên Tirk de ya giring ew e ku ka dê çi mifayekiyê pîşesazî û weberhênanê bo Kurdistanê bê pêk anîn. Mihemed Sanri, Kurdistan TV, Îzmîr.